Hanes yr iaith, rhan un. O ble mae iaith yn dod? Wel, dyna gwestiwn. A'i synnau anifeilaidd fel o neu ba sy'n troi yn eiriau ydy iaith? Mae rhai yn dweud ie. Mae rhai yn dweud falle. Mae rhai yn dweud na. Ond am heddiw, ein cwestiwn mawr ni yw nid o ble mae iaith yn dod, unrhyw iaith, ond o ble daeth yr iaith Gymraeg. Ydych chi'n gwybod? Unrhyw syniadau? Wel, byddwch yn barod, achos ni'n mynd i droi yn ddetectifs iaith. Ac mae'n stori ni'n dechrau ymhell bell i ffwrdd. 4,000 o flynyddoedd cyn oed Crist, a dydw i ddim yn gwybod ym mhre i stopio. Rwsia? Twrci? Pwy a wyr? Ond rydyn ni'n weddol siŵr bod yr ieithoedd hyn i gyd yn rhan o'r un teulu. Un teulu enfawr. Celteg, Groeg, Germaneg, Eidaleg, Indo-Iraneg, Saesneg a Sbaeneg. Beth? Wel, gwrandewch. Meddyliwch am y rhif tri. Dyna i chi. Tri yn Gymraeg, three yn Saesneg, drai yn Almaeneg, trois yn Ffrangeg, tre yn Eidaleg, tres yn Sbaeneg a traias yn Sanskrit. Draw yn India. Neu beth am newid S a H? Hail yn Gymraeg, ond sol yn Sbaeneg a sun yn Saesneg. Halen yn Gymraeg, ond sal yn Ffrangeg. A dyma'r darn rydyn ni eisiau edrych arno heddiw. Celteg. Ac o dan Celteg, Goedeleg a Brythoneg. Ac o dan Brythoneg, Cymraeg. Cwestiwn i chi. Ydych chi'n gwybod ym mhre mae pobl yn siarad Manaweg, Manx a Gwyddeleg, Irish a Llydaweg, Breton? Nawr, gwrandewch ar y gair am syn, mab, yn yr ieithoedd hyn. Cymraeg, mab. Llydaweg, mab. Gwyddeleg, mac. Galeg yr Alban, mac. Neu beth am hwn? Cymraeg, pen. Llydaweg, pen. Gwyddeleg, ken. Galeg yr Alban, ken. Tebyg? Tebyg iawn. Y cwestiwn nesaf felly yw, pryd dechreuodd pobl siarad Cymraeg? Unrhyw syniad? Wel, wrth gwrs, dydy iaith ddim yn dechrau dros nos. Mae'n dod yn araf bach. A rydyn ni'n gwybod, erbyn amser Dewi Sant, chi di clywed sôn am Dewi Sant, yn do. Wel, erbyn tua'r 6 ganrif dros 1,000 o flynyddoedd yn ôl, gallwn ni weld tystioleth o'r Gymraeg. Nawr, ddetectifs iaith, dewch gyda fi. Dyma hen garreg fedd yn ardal Tywyn. Ar geiriau Cingen Celen neu King Ben Celen, Triced ni Tanam. Dim yn union yr un peth â'n iaith ni heddiw, ond mae digon o gliwiau i ddweud mae Cymraeg oedd hwn. A chofiwch, yn yr amser yma, roedd pobl yn siarad rhywbeth yn debyg iawn i Gymraeg dros Brydain Fawr i gyd. Yn wir, mae rhai o'r geiriau Cymraeg yn wocaf wedi dod o fan hyn. Ie, dyna chi, Gogledd Lloegr a De'r Alban heddiw. Geiriau beirdd o'r enw Arneirin a Taliesin. Ac mae'r geiriau yn disgrifio brwydrau. A pan byddwch chi tua beth 16 neu 17, byddwch chi siŵr o fod yn dysgu'r geiriau anhygoel hyn. Gwir. Aeth
gatraeth oedd ffraith ei llu, glasfedd ei hancwyn a gwenwyn fi, trychant trwy beiriant yn cata i, a gwedi elwch, tawelwch fi. Waw, ymlaen at Rhan 2.